que no se la espera que le di ya a llorar y porque tengo otra hija. Oh my god, amiguitos. Vamos a ver. ¡Ah! Chao, Lady. Esta es nuestra nueva amiguita. A ver, vamos a tocarle este botón que tiene aquí. Oh my gosh, amiguitos. Bueno, amigos, como les decía, ahora esta es una Laffy, se llama Nora y es la inteligente, como yo es la inteligente. Copito es Nora. Ah, Sofía, la inteligente. Bueno, vamos a abrir por esta pieza que se está rompiendo. Bueno, la abrí. Amiguitos, como les decía, vamos de vuelta a abrir. Ok, estamos. Bueno, esta Laffy es muy fuerte, así que vamos a sacar. Esta Laffy es muy fuerte, no se despega de esto. Despegate, despegate, despegate. Ay. Sí que la cabeza es muy grande. El chupetito es muy chiquitito. Vamos a sacar esto primero. El chupetito lo último es muy chiquitito. Ahí está. ¡Hijo! A ver. Ahora la vamos a hacer reír. Miren, amiguitos. Y ahora a ver qué más. El botón ya lo apretamos. ¡Qué brutal! ¡Qué brutal! De verdad yo no sé qué brutal. Había brutado. Antes no había brutado. Ay, está llorando. Que te chupete. Y no escuches esto. Bueno, y ahí están todos los sonidos. Parece que está haciendo popis ahí tranquilita. ¿Qué dijo? Va. Está gritando que... Amiguitos, ¿qué les parece esta muñeca? ¿Les gusta? Bueno, ahora va a dormir con Lady. Le voy a poner chupetito. ¿Vieron que hace goma? De goma. ¿Vieron cómo ve su cara? Hace como... Bueno, amiguitos, ahora va a dormir con Lady. Vamos a comparar cuál es más grande. Si Lady... Bueno, no importa. A ver, ¿quién es más grande? Comparamos. ¿Quién es más grande? Lady. Es repetida. Bueno, ahora sí, ahora
Se rió porque era petiza. La otra tiene chupetes. Ella tiene una rosa y una. Ella tiene uno chiquitito. Bueno, amiguitos, los vamos a dormir. ¡Chao! Bueno, amiguitos, dale like, suscríbanse, dale muchos likes, dale me gusta acá abajito en la campanita. Bueno, chao, amiguitos.